Zei bantuk kan hruai dik zongah hin keimah timi thinlung put te kan rak ngeih si ahcun kanmah chungkhar ca, kanmah pumpak ca cu a ṭha tuk ko nain midang caah buainak, midang caah ngaihchiatnak lawng te rak si ti kha chim chih ka duh. Cucaah hi ram nih cun midang caah thawngṭha phur ko lo le midang ngaihchiattertu, midang buaitertu a phur ti kha Baibal ca fiang tein kan hmuh. Cucaah hin Jesuh Khrih kan don ve a si ahcun Herod lungput hi cu hrial hna usih law Herod lungput hi ngei hrim hna usih ti kha speak ah chim chih ka van duh fawn. Van peh ta rih law Herod lungput te hi Herod lungput hi zei ruang dah a sual cun hngakchuahnak thinlung kha khat fawn cu i a bawi ṭhutdan kha a kian duh bak lo le a hngakchuah peng tikah khan va kawl lo nu cun ka chim ve u ka biak ve lai ti thah a tim. Ngakchia vialte kha a thah cang cu mu. Pathian nih a hmuh hmu manh hna sehlaw hmu hna manh sehlaw anih cu a thah ṭhiamṭhiam la. Sihmanhsehlaw mifim hna pathum cu mifim hna thinlung put hi kan thei ve lo. Sihmanhsehlaw Bawipa zoh u ti nan kal le Jesuh Khrih a hmumi minung paoh hi an nun ai thleng i Jesuh Khrih a hmumi minung paoh hi lamdang an kir cang kha mifim hna pathum hi kan hmuh. Tikah annih cu an i thawh i Herod siangpahrang a chimhmi hna bia vialte kha an ruat ti lo. Jesuh Khrih an hmuh bak in an thinlung vialte ai dang viar i lamdang an kir ti kha Baibal ca kan hmuh. Cucaah cun unau hna Herod thinlung put hi hrial hram hna usih. Cun Herod siangpahrang a thinlung put ning hi zeitindah mifim pawl nih ca an ṭial ning ti si cun mah ti hin si Herod a thinlung put cu keimah ti thinlung put a ngei, keimah nawl lawng te a si timi kha thinlung put a ngei. Keimah bia in bia thlu seh a ti, keimah bia in thlu seh a ti ruangah a ram chung i ngakchia vialte amah chung chuak fa vialte zong kum hnih tak thah dih hna. Cun phorhlawtnak in a thinlung kha a khat. Cun keimah ti thinlung put a ngei. Cun a bawi ṭhutdan hrim kha a kaltak duh lo. Nihin ni siangpahrang chuak la ti khan amah hna bawi ṭhutdan kan ṭum ve seh law, hei zul ve hna seh law a dih komi kha a bawi ṭhutdan hrim kha a kaltak duh lo. Cu tikah cun kan thinlung put hi kan ṭhial mi lo a si ahcun Jesuh Khrih kha kan ṭum kho lo ti kha chim chih ka duh. Cucaah cun mi zawn ruahnak zong kha an ngei lo. Midang ca a ṭha maw ṭha lo ti zong kha khuaruat kho ti lo i a bawi ṭhutdan tholh lai sian lo caah keimah ti lungput kha a kaltak tuk lo caah midang nih chitter mi fa vialte zong kha a ram chungah i chitter mi fa vialte zong a thah hna kha a thah hna ti kha kan hmuh. Cun ka lawng in Pathian a biami a sinak a langhter ka zong te hin Herod siangpahrang he a thinlung put a sual pinah ka lawng in Pathian a biami si kha langhter caah Jesuh Khrih nih Farasi mi hna nih an hal tikhan nanmah mi depdep hna, Bawipa Bawipa ti lawng nan kaa nan chim tikah hin vancung pen nan co lai rak timi kha a si taktak. E Matthai ngan pasarih a hme pasarih tang nan van rel si cun Matthai ngan pasarih a hme pahnih tang nan 21 tang nan van rel si cun Profet Isaiah a rak chimmi hi a tling taktak hi ta nanmah mi depdep hna ka lawng in maw Pathian thangṭhat nan timh ti kha kan hmuh. Cucaah cun Jesuh Khrih a chuah hnu pin lei biakam thar a chung zongah hin tampi kan hmuh ti kha chim chih duh. Cuti si ahcun Herod a thinlung put a sual ning vialte kan hmuh cang si kaw. Tuukhal hna le mifim hna hi teh zei bantuk thinlung dah an ngeih timi te kha van na hrawm ṭhan hna timi kha tawi tein chim ṭhan ka duh. Tuukhal hna le mifim pa mifim pawl nih mifim hna lungput nih a kan cawnpiakmi cu mah sernak kaltak a si. Vawleicung thil paoh hi vawleicung thil paoh zong hi kanmah serem ning paoh in kan hruai si cun midang cah thawngṭha si ko midang cah ngaihchiattertu a si ti kha chim chih ka duh. Cucaah Jesuh Khrih ton ve hna duh si ahcun na thilrit na lungretheihnak vialte he kaltak ve law Jesuh Khrih hi fuh ve ko ti kha zan caan ah caan le caan hin chim ṭhan ka duh. Tuukhal hna nih an tuu an cawh cuahmi kha an vaivuan la ti zong phang loin zeihmanh an tu ruat loin vancungmi nih a chimmi hna kha an ruat i Jesuh Khrih ngakchia te cawhrawinak kong i a chuakmi cu an va hmuh. An va hmuh tikah hin Baibal na chim ding ahcun a hmuh lawng si loin an khup an i bil dih an biak an ti. Ngakchia holh thiam lomi patling pakhat a simi nih biak timi hi minung le kap sining a har ngai te. Cu tikah cun Mah thinlung a cawnpiak cu. Cutikah cun Jesuh Khrih nih a dang dawr ngakchia nun cawng a rak kan timi kha Paul cawnpiaknak i ngakchia nun cawng a rak kan timi kha mah ka zawn te si. Toidor ruangmang in an khuk an i bil i Jesuh Khrih kan biak. Mifim hna pawl nih teh kan van zoh ṭhan hna. Nichuahlei mifim hna nih an nupi le an fale an ngeihchiah vialte an caan vialte an kaltak i Jesuh Khrih kha an kawl. An kawl tikah an va hmuh ve tikah annih nih cun laksawng an i Oh, kanmah caah Messiah Messiah nih Isaiah nih a rak chim lengmang mi thawngṭha kanmah khamhtu ka pei nihin ni a tak in a chuah cang hi timi kha an hmuh tikah an lawm tuk i laksawng an kenmi kha an pek ti si. Laksawng an i kenmi an pek tikah khan an khuk an i bil riangmang i an biak a ti. Nihin ni hin aw Bible kan zoh tikah hin mah hi lio chan i arfi zoh thiam hna minung cu an fim tuk lai. Atu chan minung nih tluk awk an ṭha lo. Arfi zoh riangmang in mikhamtu an kawl tikah hin Pathian biazoh bu te an kawl tikah hin Pathian an van hmuh tikah hin an lawmh ning hi phundang. Cu tikah cun siangpahrang nih rak ka chim ve u, ka inn ah kan conglawmhnak cu ka chim ko men ko. Sihmanhsehlaw mah vialte kha an thlau viar. Herod siangpahrang nih bia a cahmi vialte kha an thlau dih cikcek e. Jesuh Khrih a tongmi hna cu lam ding in an kir timi khi si. Nihin ni ah hin minung lei kam sining in zuding takmi pa zong a thurhnawm tukmi pa zong kha a thleng kho ti lai lo ti kan ruahmi zong kha Jesuh Khrih he an ton si ahcun a nun nun vialte kal tak i nun thar ai thok dingmi kha si. Cucaah cun mifim hna hi lamdang an kir timi te khi si. Sermon pakhat sinatein hrawnghrang tein ka van chim ve. Mah nih hin a fian bik ko rua ti ka ruah caah nang zong nihin ni ah Christmas lungput hi zei lungput dah a si timi van cawng ve lo. Farasi lungput hna na ngei Farasi lungput hna siseh Herod a thil lungput hna na ngei sual maw? Na ngeih sual si ahcun nang na caah cun tukum Christmas zong hi hmailei kan hman lai dingmi zong hi na caah a chuak rih lai lo. Cucaah cun na thinlung put te hi tuukhal hna le mifim hna lungput te hi van ngei ve lo ti kha chim chih ka duh. Herod nih cun a bawi ṭhutdan kha a kaltak duh lo tikah Jesuh Khrih a chuah hi anih caah cun thawngṭha si kho lo. Tlawmpal nih Herod kong ah kan ti ṭhan lai. Tikah siangpahrang keimah cu uktu, hruaitu ti kha thinlung a um peng caah Jesuh Khrih cu Isaiah nih a chim ning ahcun kanmah khamhtu ding a timi pa kha Herod nih cun a bawi ṭhutdan a kenh duh ve lo caah keimah timi thinlung put a ngeih peng tikah Jesuh Khrih cu anih caah thawngṭha si kho lo. Vawlei cungah hin Bible nih hin mivanchia bik pahnih a kan chimhmi a um. Mivanchia bik tiah minung pahnih a kan cawnpiakmi cu Herod hi vawlei cungah mivanchia bik pakhat si ve. Jesuh Khrih mah tluk mikhamtu bawi kan ca i luatnak lam a phurtu pa hi rak cohlang lo. Vawlei cung mivanchia bik minung siangpahrang vialte lakah mivanchia bik cu Herod siangpahrang hi si ti si. Mah tluk kanmah a khamtu ding minung hmanh cohlan duh lo cu unau thah timh peng cu a bawi cu a kian duh lo cu. Cu tikah cun Jesuh Khrih chan ca thawngṭha si ko lo. A pahnihnak ah Jesuh Khrih a thattu pa, Jesuh Khrih vailam i thahnak i a rawitu pa, a min nan van thei maw? Judah Iscariot vawlei cungah mi vanchia bik anmah pahnih hi vawlei cungah mi vanchia bik an si te. I a karlak ah sermon tam tuk tein Jesuh Khrih a chuah le cangka bangin dohtu a ngeihnak kha a hmelchunh. A dongh tik zongah a thih lai zongah dohtu sin ṭhiamṭhiam in a thihnak kha hmelchunhnak a kan cawnpiak. Cu tikah Judah Iscariot nih Jesuh Khrih a thah zongah khan phaisa ruang a si ko. A thinlung put a hngar ve, bawi a sinak kha a zuarpiak ko. Cu tikah cun amah thinlung put zong an cawnpiak i Herod thinlung put hi a fonh tikah hin Baibal na fimthiamnak pawl nih Baibal ri ve pawl ṭial ahcun Baibal chung vialte lakah vawlei cung minung vialte lakah a chuak bikmi minung ahcun mi vanchia bik cu Herod le Judah Iscariot an si ti hi si. Cu tikah cun mah hna pahnih thinlung put hi kan ngei ve sual maw? Keimah thinlung put ti na ngeih sual ahcun keimah rian tu seh, keimah nawl in kal seh, keimah deuh hi seh, ka thei keimah deuh hi seh, ka um ti bantuk thinlung put hna, phorhlawtnak thinlung hna na khah ve sual si cun Jesuh Khrih na lanhtak deuh lai i midang sin ah chuak lai ti ka chim chih ka duh. Cu tikah cun a dang kan pe ṭhan lai i ka duh tukmi zeitindah Jesuh Khrih hi na don ve lai i zeitindah innka na ve lai timi te hi si. I Mary lungput te kan van zoh hna la. Zeiruang thengmeng tiah dah nungak virgin sinah hin Jesuh Khrih nih hin chuah thengmang a duh hnga? Zeiruang thengmang ti hin dah na sifak sinah mi nih zeirel lomi sinah thlanglamh mi hna sinah hin zeiruang thengmang tiah Jesuh Khrih hi a chuah ti chim chih ka duh. Nihin ni ah vancungmi nih Mary nang na pawi lai lio ah Jesuh na sak lai ti tikah hin Mary nih ya kei cu a thiangmi nungak virgin Mary pei ka si cu a ti. Sihmanhsehlaw Vanmi nih a van chimh ṭhan hna i a va doh ṭhanmi cu kei cu Bawipa salnu pei ka si cu nan chim bang ka cungah tlung ko seh a ti. A thinlung put hi a ṭha tuk ko. Nihin ni Isaiah nih a rak chim cangmi bia, nihin ni Bible ah kan cawnpiak cangmi bia, Jesuh Khrih a tong rih lomi na si ahcun Jesuh Khrih nih hin inn ram ah ka dir i innka ka kingh a ti. Vanmi nih Mary thinlung an kingh ah khan zeidah a chim? Nan chim bantuk tein kei cu Bawipa salnu ka si caah tlung ko seh a ti. Hallelujah. Nihin ni ah Jesuh Khrih in innka kingh ve tikah hin oh Bawipa Messiah na Messiah na kong rak chimmi le atu lio ah Bible na chim cuahmah mi lio mi hi Bawipa nangmah lo si ko seh ka thinlung hmunnak an pek ve ko van ti ve law tukum cu na ca lawmhnak khat la ti kha chim chih ka duh. Cucu Jesuh Khrih hmunhma pek a si ko ti kha chim chih ka duh. Cu tikah Jesuh kong tlawmpal ding kan chim cang lai. Jesuh Khrih nih kan ca i rat tikah hin kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat vei daw u ti khi si. Cu tikah cun rian nganpi kan ngeihmi cu pakhat le pakhat i dawt hi si. Christmas lungput nun cu i dawt, i ngaihthiam, i hlam caan, i zaangfah caan, i zawnruah caan, rawl i hrawm caan a si. Thinlung khat um caan a si. Cucaah cun Christmas lungput hi tuzan caan ah zanlei caan hrawng kan duh hna. Christmas lungput cu i hlam caan ka ti tikah hin ka van hrilhfiah ta lai. Eden dum chungin Pathian nih sual a sualmi thingthei a ser ve. Cu thingthei cu ei hlah u tiah nawl a rak pekmi hna kha kan ei ruangah kanmah duhthim kan kal ruangah Pathian nih kan rak a I Pathian nih sualnak a huat tikah cu sualnak cu cu sualnak cungah cun kan i chiah cuahmah i cu sualnak chung kan i chiah tikah Pa Pathian nih nawl a kan pekmi kan ei tikah Pathian nih rak celh lo. Cu tikah nawl a sermi kha amah duh paoh in a kan ngaithiam ding lo phung le phai ngai caah zeitindah ti cun mah tluk kanmah duh thim cang i thei kan va eimi kan sual tuk ko mi a thianghlim tukmi Eden dum chung kan um khawh lo mi a hmuh tikah a thinlung a kekkuaimi vialte a kan hmuh khawh ti lo tikah sualnak kut a um tikah a kan ngaihthiamnak ding caah a fapa ngeihchun a kan pek caan a si. A kan hlam caan misual mithmuh le a rak kan hmuhmi kha a rak kan hlam caan a si. Tuni ah hin Pathian nih a rak kan huat tukmi sualnak nih a khat cuahmahmi minung kha ngaihthiam a kan duh i a fapa ngeihchun a kan pek caan a si. A rak dawt khawh ti lomi kha dawt dingin a rak kan auh ṭhan caan a si. Cucaah mah nun nih a kan cawnpiakmi cu nan sin i ka rat cu keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat daw u ti. Nan caah ka thih bantukin midang caah thi ve u ti. Cucaah cun Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a dawtnak kong a kan hrilhfiah tikah cu i nun kan cawnpi dingmi cu nihin ni ah hin huatmi minung na ngei rih maw? Na huatmi minung hna kha Jesuh Khrih nih an tlun tikah cun Cu nun nih a chuahtermi cu na huatmi minung hna kha ngaihthiam caan a si cang. Na rem lomi hna minung kha a rem caan a si cang. Chungkhar ah mithmai ṭha kan hmuh lomi kha mithmai ṭha hmuh caan a si cang. A ngaihthiam caan a si cang. Na thinlung kekkuai in na huatmi nupa kha ngaihthiam caan a si cang. Pathian nih a thinlung kekkuai in a rak kan huat tukmi minung kha kanmah duhthim in sual a kalmi kha a rak kan hlam caan, ngaihthiam a kan hal caan. A fapa ngeihchun in dawtnak in a kan hlam caan a si. Cucaah cun unau hna, tuchan zanlei caan ah hin na ngaihthiam khawh lomi, na dawt khawh lomi na um si ahcun dawt khawh zuam ve hna. Cucu Christmas nun cu zaangfahnak a ngaihthiamnak, dawtnak a si ko. Cucaah cun mah vialte hi a nunpi cio hna usih timi kha Chim chim ka duh. Mah nun nih na nunpi khawh lo si ahcun nang na caah cun Christmas hi san a tlai lo i Herod bantukin na um ko lai ti kha chim chih ka duh. Cu tikah Christmas hi kanmah lawng nih hman si loin Jesuh Khrih nih a cawnpiak bantukin ka bia ka ṭhan lai. Kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat vei daw a ti. Nihin ni a thlang a si tawnmi cu Christmas Jesuh Khrih hmunhma tak on kan duh si ahcun keimah ti hnu te he kan kal tak lawnglawng ah hin midang caah thawngṭha si ko lai i Jesuh Khrih zong kha kan caah thawngṭha si ko lai ti chim chih ka duh. Thla kan sak tawn lengmang mi cu Jesuh Khrih nih a bawi thil vialte kha a kal tak ti kan mah caah mu. Nang zong na bawi thil na inn ṭha ṭha, na lo ṭha ṭha, na maw ṭha ṭha, Kha vialte a phorhlawtnak a theipar a umnak cu na thinlung chung si. Hi a sawh duhmi cu thinlung chung hi si. Na thinlung chung ah hin dawh ṭha kan ngei. Keimah cu mifim ka si, mithiam ka si, hruaitu ka si timi lungput vialte a ummi vialte kha van na ṭhum lawngmang in Jesuh Khrih hmun ah pek cang a si. Nangmah bawi van si ko. Cun dawh Jesuh Khrih zong a bawi ṭhutdan vialte kaltak in kan caah hmunhma san a si cu. Cu ruangah cun dawh vawlei mi vialte ca thawngṭha a sinak le Jesuh Khrih nih nan ca i ka rat cu thawngṭha phurh awk a si. Cu thawngṭha nih cun lawmhnak a tlunter lai timi si cu u le nau hna. Cucaah cun mah thawngṭha hi Jesuh Khrih a kan phurhmi thawngṭha hi i nunpi hna usih law midang ca hmang ve hna usih. Christmas lungput nun cu kanmah nakin a niam deuhmi le masifak deuhmi kan zawnruahnak kha herh. Minung tampi cu kanmah nih anmah nih asiloah kanmah nih kan dawtmi hna minung le rawl kan dangh pek hna zongah a kan dangh ve khomi ti la maw kan bawmh hna ti zongah kan bawm kho ve minung lawng kha dawt kan hmang. Cu Christmas lungput si lo. Christmas lungput cu zeidah Jesuh Khrih a cawk a bawi ṭhutdan kal dak in amah nun kal dak riangmang in misual mi hna hohmanh nih komh ti duh lomi minung le a vakvai cuahmah mi minung hna kha mirum ah ser a duh hna tikah kan nun van hrawmh ve a kan tlaih bantukin nihin ni Jesuh Khrih na chung an si ahcun mi bawmhmi mi nih mi bawmhmi va kawl si loin nangmah tu nih midang bawmh dingmi na kawl a hau. Cun ca kan cawnpiak. Hi kanmah tu nih mi bawmhmi si loin kanmah tu nih ahodah khamh awk a hau ve, ahodah bawmh awk a herh ve, ahodah ngaihthiam awk a hau ve, ahodah dawt awk a hau ve timi kha kan nunnak Jesuh Khrih le bawmhnak ah sawm hna usih. Cu Christmas lungput zong a si timi kha chimchih ka duh. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih hin amah a thei lomi hna cu sa bang kan mi ka tikah cun zeidah Bible cang hmu ṭhan ti si cun Jesuh Khrih nih Pathian dawtnak a thei lo hna vialte kha a kan pehtlaihter ning Pa he a kan remter bantukin Jesuh Khrih dawtnak a thei lomi hna minung sinah hin nang le kei Jesuh Khrih a konglam a thei cangmi minung nih hin Jesuh Khrih dawtnak hmanh a thei lomi hna sinah khan Jesuh Khrih he kan tonter hna a herh ti kha chimchih ka duh. Cu kan caah chuah bantuk nang le kei ai tongmi cu lam kir i a thawngṭha an chim te. Nin Jesuh Khrih taktak a cohlang ning a si a si cun cohlang na zong hmunhma pe hna usih law midang caah thawngṭha phurtu midang he Jesuh Khrih a tontertu si ve hna usih timi te kha chimchih ka duh. Nai zong ka van kal pah cu cang ca khan caan kan hmuh lai i nihin ah kan hrawmmi Jesuh Khrih nih a kan dawtnak a thinlung put le Mary a thinlung put le mifim hna thinlung put kan cawn dingmi le tuukhal hna thinlung put kan cawn dingmi le hrial awk vialte lakah hrial dingmi nunput a kan cawnpiakmi Herod a thinlung put kha hrial ve hna usih law kannih cu tuukhal hna mifim hna thinlung put le Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi pakhat pakhat vai do cun Mary nih Jesuh Khrih nih kan tlung lai ti in ka tikah khan aw si Bawipa nangmah na duh bang ka caah hmunhma ka ti bantuk tein kan thinlung kan ve hna usih law cun kan caah hmual zong ngei hna ti ka chim chih ka duh. Cu ruangah zei ruangah hme khawh ka ruahmi cu zei ruangah hme Christmas le kum thar hi ai neih tuk hnga ti ka ruat te zei ruang thengmang te hme Christmas hi December thla an tuah hnga timi te ka ruat te lungfim tampi an timi cu Jesuh Khrih dawtnak theih ta loin kum thar phanh lai ṭih a nun tuk caah hin kum thar chung luh ṭih a nun tuk caah hin Jesuh Khrih dawtnak hi thei ta hna seh kan ti cang. Pathian nih hin mizapi thinlung rian ṭuan nih December thla thengmang te ah hin a chuahternak sin te e asilo silo cung Moses Bible cang lo na minung lei kam ruah ahcun Pathian zong nih hin a Pathian kan theih tikah hin amah bia lo, amah zum ta loin, amah dawtnak cohlang ta loin kum thar kan luh lai dingmi hi kan ca ṭih nung tu. Jesuh Khrih mikhamtu kan caah chuak te na pom ve lo si cun vawlei cung mi vanchiat bik na si lai ti chim chih ka duh. Mi vanchiat bik sinah tel na si lai. Nihin ni ah Jesuh Khrih a ṭum hlan tiang ah hin mi vanchia bik pahnih cu Herod le Judah Iscariot si bantukin Jesuh Khrih a ṭum tiangah na lung na thlen khawh lo si cun keimah ti lungput na ngeih rih a si ahcun nai phorhlawt rih a si ahcun vawlei cungah mi vangchia bik na si te lai. Vawlei pumpi na co te ko lai sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu zeitin an tlung kho lai lo timi kha Jesuh Khrih zeitin an tlung lai lo timi kha chim chih ka duh. Cucaah Christmas lungput nun cu kanmah nak a niam deuhmi va dawt, ngaihthiam haumi va dawt ve le hrawmh a haumi thil va hrawmh ve. Kanmah lawng diriam te laksawng a pek si loin midang zong kha laksawng a pek ve. Midang caah thawngṭha va si ve kha Christmas lungput kan cawnpiakmi si. Cucaah Christmas thawngṭha kan hrawmmi, Christmas lungput nun kan hrawmmi tuni ah a theitu, a ngaitu nan zapi te cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek peng seh. Ka lawm tuk.